Parlamentu Nasionál husu governu hadi'a estrada husi Mota Ain mai kapitál Dili. Relasiona ho Amu Papa nia vizita mai Timor-Leste iha tinan ne'e, Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi Ministériu Obras Públikas atu servisu maka'as hadi'a estrada husi fronteira Mota Ain mai kapitál Dili, tanba iha posibilidade sarani husi nasaun viziñu Indonézia bele mós partisipa liuhusi fronteira terrestre. Deputadu husi bankada Fretilin Oscar Lima hateten iha plenária loron 9 fulan Abríl tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ita agora haree ona iha Dili la, iha Timor laran ne'e, i agora iha Dili, prinsipalmente iha aeroportu, komesa book ona buat sira ne'ebé maka atu bele halo preparativus para atu simu ita-nia Amu Papa. Ha'u husu ba señór Vise se bele hato'o ba Ministério das Obras Públicas para hodi haree mós situasaun ida hosi fronteira mai, hosi Mota Ain mai to'o Dili ne'e, dalan sira ne'e, ita ko'alia loloos de'it barak tebetebes mak aat ona. I ita tenke haree katak lakleur tan ita-nia maluk sira hosi Kupang, Atambua, Flores, Maumere, porque ema sira ne'ebá mós barak tebetebes katólika, ha'u hanoin sira mós kuandu rona dehan Amu Papa mai, de serteza ke sira sei vizita Timor-Leste, mai husi darat. Ne'e mak ha'u husu, ita-boot hato'o ba ita-boot nia kolega, se bele prepara, tanba emprezas mós agora barak tebetebes ona iha Timor-Leste, i ha'u espera katak iha tempu badak sira sei bele halo servisu, tanba ita haree ona iha Dili laran ne'e, iha aeroportu atu preparativus atu ba aeroportu ne'e, sira ne'e komesa hotu ona. Maibé iha tan empreza barak sei bele fó servisu para sira halo, lori mai to'o Dili. Tanba ita-nia vizitante sira ne'e mai, sira liuhusi darat mai, pelumenus ita-nia kondisaun iha, porque ba nian husi sorin ba ne'e, kondisaun di'ak tebetebes, husi Kupang mai Atambua ne'e, di'ak tebetebes ona. Ne'ebé ita mós tenke preparativus para atu simu, iha momentu ne'ebé mak. Tuir informasaun ne'ebé iha, tempu badak nia laran, Papa Francisco sei vizita nasaun balun iha kontinente Ázia, inklui Timor-Leste. Enkuantu husi Igreja Katólika Timor-Leste kontinua komunika ho governu no ho entidades relevante hodi prepara ba vizita ne'e, maibé to'o agora seidauk iha data fiksu husi Vatikanu kona-ba vizita Santu Padre nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.